Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Dwi'n hoffi rhedeg rasys yn gyflym, gyflym iawn. Dwlu chwarae esgus, gwisgo lan fel clown. Mae siglo ar y siglen yn gallu ngwneud i'n chwil, ond mae llithro lawr y llithren yn well na dim i fi. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chware drwy'r dydd cyn amser te. Sdim byd yn well na chwarae gyda'n ffrindiau drwy'r prynhawn. Lan a lawr y rhaffau, dyna hwyl y cawn. Gwneud siapiau yn y tywod a chodi cestyll mawr. Cadw twrw fel mwncïod, gwneud mwy o sŵn na chawr. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd, swnllyd a distaw iawn. Mae pobl yn fach a phobl yn fawr, rhai'n mynd lan a rhai yn mynd lawr, rhai yn swnllyd, swnllyd iawn. Ac eraill yn ddistaw drwy'r prynhawn. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd, swnllyd a distaw iawn. Mae hwn yn oer a hwn yn boeth, mae 'na ddewin dwl a dewin doeth. Mae rhai yn agos iawn i ni, a rhai mor bell mae'n rhaid i ni weiddi. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd, swnllyd a distaw iawn. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, plygu coese, a chwifio breichiau, o oh ie. Chwifio breichiau, plygu coese, curo dwylo nawr, o oh ie. Hwrê! Dwi'n dawnsio drwy y bore, a dawnsio na brynhawn. Dwi'n dawnsio tu fas a dawnsio tu fewn. Ho ho ho. Dwi'n dawnsio yn yr ysgol, dwi'n dawnsio yn y tŷ, dwi'n dawnsio 'da ffrindiau a dawnsio 'da ti. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, plygu coese, a chwifio breichiau, o ie. Chwifio breichiau, plygu coese, curo dwylo nawr, o ie. Hwrê! Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae piano, piano, piano. Chwarae piano, piano, piano. Cerddoriaeth gyflym, cerddoriaeth araf. Cerddoriaeth gyflym, cerddoriaeth araf. Dyma beth yw joio, dyma beth yw joio, dyma beth yw joio chwarae piano. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae'r drwm, drwm, bwm, bwm, bwm. Chwarae drwm, drwm, bwm, bwm, bwm. Taro'n swnllyd, taro'n dawel. Taro'n swnllyd, taro'n dawel. Bwm, bwm, bwm ar y drwm, drwm, drwm. O, dwi'n hoffi chwarae bwm ar y drwm. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae gitar, chwarae gitar, chwarae gitar. Chwarae gitar, chwarae gitar, chwarae gitar. Strymio nodau hapus, strymio nodau trist. Strymio nodau hapus, strymio nodau trist. Canwch gyda fi, canwch gyda fi, tra dwi'n chwarae fy ngitar i. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae trwmped, trwmped, trwmped. Chwarae trwmped, trwmped, trwmped. Chwythu nodau hir, chwythu nodau byr. Chwythu nodau hir, chwythu nodau byr. Sefyll ar y llwyfan, sefyll ar y llwyfan, a chwarae trwmped arian. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Yn yr ysgol, ysgol, dere gyda fi i weithio a chwarae o naw tan dri. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo a nawn i nawr. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. Mae Siwan yn arlunio ac Iwan yn coginio. Mae Ffion yn sgrifennu a Gwion sydd yn canu. Rydyn ni yn gweithio'n galed iawn trwy y bore a'r prynhawn. Mae'n amser chwarae nawr, hwrê, cawn neidio a bloeddio dros y lle. Yn yr ysgol, ysgol, dere gyda fi i weithio a chwarae o naw tan dri. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo nawn i nawr. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. Mae'n amser cinio, tyrd i'r cae i redeg a chwarae pêl. O beth sydd yn dy becyn bwyd afal a brechdan mêl. Ffarwelio wnawn ar ddiwedd dydd a chael dweud hwyl fawr nawr i bob un. Diolch Mr Jones am fy nysgu i, wela i chi bore Llun. Yn yr ysgol, ysgol, dere gyda fi i weithio a chwarae o naw tan dri. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo nawn i nawr. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. Yn yr ysgol, ysgol, dere gyda fi i weithio a chwarae o naw tan dri. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo nawn i nawr. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau. Dyma fi, Dyma fi, ie ti a fi, dwy lygaid a thrwyn bach post. Un geg fawr sy'n dweud helo a dwy glust bach hyfryd dwt. Mae gen i ysgwyddau sy'n mynd lan a lawr, ysgwyddau sy'n mynd lan a lawr. Mae gen i ysgwyddau sy'n mynd lan a lawr a phen ôl bach. Siglwch chi yn awr, dyma fi. Dyma fi, ie ti a fi, dwy lygaid a thrwyn bach post. Un geg fawr sy'n dweud helo a dwy glust bach hyfryd dwt. Mae gen i ddwy goes i ddawnsio mor llon, dwy goes i ddawnsio mor llon. Mae gen i ddwy goes i ddawnsio mor llon, dwy droed a sgidiau newydd sbon, dyma fi. Dyma fi, ie ti a fi, dwy lygaid a thrwyn bach post. Un geg fawr sy'n Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Dwi'n hoffi rhedeg rasys yn gyflym, gyflym iawn. Dwlu chwarae esgus, gwisgo lan fel clown. Mae siglo ar y siglen yn gallu ngwneud i'n chwil, ond mae llithro lawr y llithren yn well na dim i fi. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chware drwy'r dydd cyn amser te. Sdim byd yn well na chwarae gyda ffrindiau drwy'r prynhawn. Lan a lawr y rhaffau, dyna hwyl y cawn. Gwneud siapiau yn y tywod a chodi cestyll mawr. Cadw twrw fel mwncïod, gwneud mwy o sŵn na chawr. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, plygu coese, a chwifio breichie, o oh ie. Chwifio breichie, plygu coese, curo dwylo nawr, o oh ie. Hwrê! Dwi'n dawnsio drwy y bore, a dawnsio na brynhawn. Dwi'n dawnsio tu fas a dawnsio tu fewn. Ho ho ho. Dwi'n dawnsio yn yr ysgol, dwi'n dawnsio yn y tŷ, dwi'n dawnsio 'da ffrindiau a dawnsio 'da ti. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, plygu coese, a chwifio breichie, o ie. Chwifio breichie, plygu coese, curo dwylo nawr, o ie. Hwrê! Helo! Helo! Shwmae! Nadolig llawen! Ho, ho, ho! Ah, Nadolig llawen i chi hefyd, Siôn Corn. Ie, a chroeso ato ni i Helo Shwmae, a chroeso i bawb sy'n gwylio heddi hefyd, o gytre, o'r ysgol neu o'r hwb. Wel, fi'n gwybod am ffaith bod rhai o'r ceirw yn gwylio'r holl ffordd o Begwn y Gogledd. Hey! Maen nhw'n cael chill out bach ar ôl bod yn cael ymarfer am y siwrne fawr noswyl Nadolig. A dwi'n siŵr bod 'na ambell i gorach yn gwylio ar y sleigh hefyd, er Bod nhw fod o'n gweithio. Ei, wel mae pob yn haeddu hoi fach, Siôn Corn. Wan, os oes gennych chi gwestiwn i Siôn Corn, de, wel, anfonwch nhw draw ato ni, iawn? Rhowch eich cwestiynau yn y blwch wrth ymyl y fideo, neu fedrwch chi e-bostio ni rwan. Ie, neu falle bod chi eisiau dweud Nadolig llawen wrth rywun. Wel, anfonwch eich negeseuon mewn ato ni, a wedyn wnewn ni'n gorau glas i ddarllen nhw cyn ddiwedd y rhaglen heddi. Ond nawr te, Siôn Corn, diolch yn fawr fawr am ddod i weld ni heddi, achos, wel, ni gyd yn gwybod bod chi yn eitha prysur adeg hyn o'r flwyddyn. O, ydw, Elin, dwi'n brysur yn paratoi popeth ar gyfer y diwrnod mawr, yr anrhegion, y sled a'r ceirw, wrth gwrs. O, o ie, ond i chi wedi ymuno gyda ni heddi, yn dych chi, um, am reswm pwysig, pwysig iawn. Do wir. Dwi ddim wedi gallu teithio dros Gymru i gyfarfod â llawer iawn ohonoch chi fel dwi arfer â gwneud. Felly meddwl fyswn i'n deud helo, shwmae i bawb sy'n gwylio a gwneud yn siŵr bod pawb yn barod am y Nadolig a hwyl yr wyl ynde. Wel, ia wir, ond um, sut fedrwn ni helpu chi, Siôn Corn? Wel, dwi isio clywed pawb yn mwynhau ac yn chwerthin ac yn canu. Wel, chi wedi dod i'r lle iawn. Wel, gobeithio. Ie, yeah, ac, Os da chi'n mwynhau jokes gwael, de, Siôn Corn, da chi yn y lle iawn. Wel, o'n i wedi clywed bod eich jokes chi'n wael. Dyna pam mae gen i lwyth o crackers fan hyn. O, crackers ei, syniad da, Siôn Corn, da iawn. Achos, wel, ni gyd yn gwybod beth sy'n tu fewn crackers, yndyn ni? Yndan, hetia. Na, gew, jokes, jokes oh, gwaith. Ie, ie, jokes fyd, na ni. Wel, cyn i ni agor rei o crackers Siôn Corn, de, be mynd i gael can? Oh, syniad da! Ho, ho, ho! Ie, syniad da. A neith y gan yma gael chi yn ysbryd yr wyl, Siôn Corn. Reit, de, dewch bawb ar eich trad nawr yn barod i ddawnsio, achos mae criw ysgol Pen y Garth, Pen Arth yn barod amdano chi. Felly, bant â ni! Sawl diwrnod sydd i fynd os gen i anrheg i bob un ffrind. Bydd Siôn Corn yn barod mewn pryd i fynd â phresentau o gwmpas y byd. Oes digon o gelyn gwyrdd a fydd 'na eira ar hyd y ffyrdd. Gadewch i griw Cyw Dymuno Nadolig llawen iawn i chi a blwyddyn newydd dda. Mae taid wedi prynu'r goeden a teulu gyd wrthi yn y stôl yn gosod y tinsel a'r peli bach ac yn gosod seren ar y to. Pawb yn brysur yn hongian eu sanau coch a gwyrdd a lliwiau di-ri. Gobeithio bydd y gwlau hardd mawr wen yn dod i lawr ein simne ni. Sawl diwrnod sydd i fynd oes gen i anrheg i bob un ffrind. Bydd Siôn Corn yn barod mewn pryd. I fynd â phresentau o gwmpas y byd. Oes digon o gelyn gwyrdd ond fydd 'na eira ar hyd y ffyrdd. Gadewch i griw Cyw ddymuno Nadolig llawen iawn i chi a blwyddyn newydd dda. O, da iawn i chi gyd yn fyna. Oedd hwnna yn wych. Ond nawr te, Siôn Corn, mae bron yn amser i ni gael gêm fach iawn. Ond cyn hynny, beth am joc fach? O, ei, gobeithio fydd hi'n gracer o joc, Siôn Corn. Eh? O, ho, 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 un doniol wyt ti, Huw, Cyw. Diolch yn fawr, diolch yn fawr. Wrth gwrs, wrth gwrs. O, un peth ynde, yeah. er mwyn agor crackers am hegwn y gogledd, da ni'n gorfod gweiddi. Ho, ho, ho! O, oh, reit, wel, ho, ho, ho! O, o, na, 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 ie, ie, ie. O, o, mae eisiau mwy o lais na hynny, ac mae eisiau pawb, a dwi'n meddwl pawb sy'n gwylio adre ac yn yr ysgol i weiddi ho, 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 a wedyn mi fedrai agor y cracker. O, oh, iawn, Siôn Corn, fi'n credu ddewn ni ben yna. Felly, pawb yn barod i weiddi mor uchel a sy'n bosib iawn ar ôl 3, ho, ho, ho. Reit te. 1, 2, 3, ho! Ho, ho, ho! O, ho, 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 ho. A dyma ni, dyma ni. Nath e weithio. Diolch a joc i ni ta, Siôn Corn. Iawn ta, mae'r joc yma wedi dod gan yr un a'r unig Ben Dant. Oi, Nadolig llawen i ti Ben Dant. Ahoi! Reit, ta, dyma ni, dyma ni. Be oedd y dyn eira yn ei wneud yn y siop lysiau? Ww! Dwi'm yn gwybod, Siôn Corn. Sa'n siŵr. Pigo'i drwyn! Da iawn, Ben Dant. O, da iawn. Joc dda da Ben Dant yn fyna. Wel, look, os oes gennych chi joc cystal â Siôn Corn, de, de hyd yn oed gwell na jokes crackers Siôn Corn. Anfonwch nhw draw, iawn. Ie, yeah, sa'n credu allan nhw fod lot gwath yna. Ah, na, dim ond Jocan, bendant, a Siôn Corn, dim ond jocan. Ie, yeah, anfonwch nhw mewn ato ni. A mae yna lwyth o negeseuon wedi'n cyrraedd ni'n barod yn dos e Huw. O, Oes mae 'da wir? fi neges fan hyn. Nadolig llawen i blantos bach da meithrin Ysgol Treganna. Gobeithio'n wir, daw Siôn Corn a llond sled o anrhegion i bob un ohonoch chi. Cariad mawr gan Miss Lewis, Miss Williams, Mrs Sneddon, Miss Reffel a Mrs Gibbon. Ho, ho. Wff, andros o negas. Gen i un yn fan hyn fyd. Nadolig llawen i bawb yn nosbarth Soar, Ysgol Henry Richards, Tregaron. Cariad mawr gan Miss Davies a Miss Teresa. Dolig llawen i chi O, gyd. Nadolig llawen. A mae gen Sgynnoch chi neges, Siôn Corn? Nadolig llawen i Mali Glwys a Nel Swyn draw yn Mallorca. Swsys Oho. mawr, nain a tai. O, yn yr Waw. haul. Eh? Ie, mae pobl yn gwylio ni o bob man heddi. Mae'n bwrw Iawn, glaw fan hyn. Ie, a fan hyn. Ond Siôn Corn, Ie. mae gêm dyn ni chi nesaf, iawn. Gwir neu gwirion? Wir neu gwirion? Da chi wedi chwarae gwir neu gwirion o blaen, Siôn Corn? Wel, do, siŵr iawn, dyma un o hoff gemau Rudolf a Seren. O, reit. O, gwych! Wel, mae criw Ysgol Bro Idris Dinas Mawddwy yn aros amdano ni, achos mae gyda nhw ffeithiau i ni heddi, i Huw a fi, i chi Siôn Corn, ac i bawb sy'n gwylio ni o adre. A mae angen i ni ddyfalu wedyn os ydy'r ffeithiau yna yn wir neu'n wirion. Ie, a fedrwch chi ddal arwydd yn dweud gwir fel un neu gwirion. Neu, fel oeddan ni'n neud ers talwm, unai gweiddi gwir neu gwirion. Ie. O, na chi syniad da, Siôn Corn. Reit de, bant â ni, dyma'r ffaith gynta gan Ifan. Wir neu gwirion? Yn wlad Twrci, dydyn nhw ddim yn bwyta twrci. Yng ngwlad Twrci, dydyn nhw ddim yn bwyta twrci. Ho, ho, ho! Lol. O, o, sa'n siŵr, achos, wel, fi'n joio twrci. O, a fi Elin bach, twrci a sprouts. O, O, wel, watcha di dy hun, Huw bach, yn byta gormod o sprouts, neu Huw Puw fyddi di. Gwrandwch, o rhaid i mi stopio Seren, un o'r ceirw ac o fita gymaint ohonyn nhw, achos, wel, Na. chi'n gwybod, ww, o'r ogla. Er, gwrandwch, ma' nhw'n cael digon bore noswyl Nadolig, achos mae'n helpu efo'r sled i hedfan. Iawn, Siôn Corn, a chi ddoniol. Be chi'n meddwl yw'r ateb te? Ww. Gwirion. O, wel, mae Siôn Corn wedi wneud i feddwl lan. Mae fe yn meddwl gwirion, ond beth amdano chi gyd? Beth ych chi'n feddwl? O, Eli, Eli Elin, mae yna rei fan'na meddwl bod o'n wir. O, o, mae yna Ie. rei eraill yn dweud gwirion fyd. Fe'n anodd. O, dwi am ddweud gwir, dwi'n meddwl. Sa'n siŵr pam. Dwi ddim yn gwybod yr ateb, felly dwi'n mynd i ddyfalu. Iawn ta. Wel, na i ddeud gwirion, de, achos mi fydden nhw'n wirion i beidio bwyta twrci, bydden? Eh? Ti'n meddwl. Reit, dewch i ni weld te. Yng ngwlad Twrci, dydyn nhw ddim yn bwyta twrci. Gwir neu gwirion? Wir neu gwirion? Gwirion! Ie! Ah! Fi di do! Do, Lol! wyddoch chi, Siôn Corn. Da iawn chi, os gyda chi hwnna'n gywir. Fel Siôn Corn a Huw, a ddim fel fi. Ond reit then, dewch i ni gael y ffaith nesa oddi wrth Marged. Wir neu gwirion? Mae wyau robin goch yn las. Mae wyau robin goch yn las. Reit, be ydych chi gyd yn feddwl? Siôn Corn? Wirion! O, Siôn Corn yn bendant yn fyna unwaith to. Ydw, siŵr, Robin, goch, ynde? Wyau, coch. Wel, dwi'n meddwl gwirion hefyd. Be amdanoch chi gyd? Oh, Wel, dwi'n eitha siŵr bod wyau glas yn bodoli. Felly dwi am ddweud gwir. Ww, yeah. Reit, wel, ti dyn ni weld. Marged, ydy o'n wir neu'n wirion? Wir neu gwirion? Gwir. Yeah! Oh. Yeah! Da iawn chdi, Elin. Da iawn. A da iawn chi os gyda chi fo'n gywir. Siôn Corn, a lwcus. O, wel, wel, pa liw di wyau Titw Thomas las te? Coch? O, mae'n siŵr, Siôn Corn. Ond dewch i ni gael y ffaith ola nawr gan Cynan. Wir neu gwirion? Roedd y dyn eira talaf erioed dros 37 metr. Mae hynny bron yn 3 fws double decker ar ben ei gilydd. Wow, nawr, mae angen i fi gymryd hwnna mewn. Reit, de. Roedd y dyn eira talaf erioed yn 37 metr. Felly, yr un taldra a 3 bws double-decker ar ben ei gilydd. Wow! 3 bws double-decker ar ben ei gilydd! Ydych chi'n dawel iawn yn fan'na, Siôn Corn? O, gwneud mathemateg dwi. 37 metr. Wel, mae hwnna fatha 20 ohona i ar ben ei gilydd. Naci, gwirion. Dwi wedi gweld rhai maint 2 fws double-decker ym Mhegwn y Gogledd, ond dim 3. Ww, iawn. Wel, Siôn Corn, beth ych chi gyd gytre yn meddwl te? Dwi angen eich help chi fan hyn nawr, achos, wel, dwi ddim yn gwybod, sim syniad 'da fi. Gwir neu gwirion? Ie, wel, sgin i'm syniad chwaith. Helpwch fi, please helpwch fi. Dwi'm yn gwybod. Be chi'n gweud? O reit, iawn, iawn, dwi'n mynd i ddweud gwir. Ie, a dwi'n mynd i ddeud gwir hefyd. Ac os na 'di o'n wir, de, dwi yn mynd i ladu un mawr, mawr tro nesa gawn ni eira. Reit, Cynan, ydy o'n wir neu'n wirion? Wir neu gwirion? Wir. Yeah! Wel, da iawn os gyda chi hwnna'n gywir. Wel, wel, wel. Ei, ac os oes gynnoch chi ffeithiau diddorol, gwir neu gwirion, fel criw Ysgol Bro Idris Dinas Mawddwy, de, wel, cysylltwch efo ni ar e-bost i cyw@s4c.cymru. Ie, ac ar ôl yr holl ddyfalu 'na gyda'r ffeithiau 'na, fi'n credu bod hi'n hen bryd i ni wrando ar gân o Beiriant Pop Plwmp. Peiriant Pop Plwmp! Ac wsos yma de, Siôn Corn, da ni am i chi ddewis pa gân da chi eisiau ei chlywed o Beiriant Pop Plwmp. O, fi? O, diolch yn fawr iawn i chi. Wel, mae hynny'n bleser ac yn anrhydedd. Diolch yn fawr, Elin a Huw. O, wel, Siôn Corn, pa gân i chi eisiau ei chlywed te? Wel, os oes angen gofyn, Nadolig llawen wrth gwrs. Wel, ia, wrth gwrs. Felly, ar eich traed bawb i ddawnsio a chanu. Mae'r clychau'n canu yn siarad â ti'n deud bod y Dolig wedi dod. Rhaid dathlu'r diwrnod mawr gyda'n gilydd yn awr. Does 'na'm amser gwell i'w gael. Mae'r seren yno yn disgleirio'n danfon ei heddwch dros y byd. Ei golau'n sgleinio fri yn ein atgoffa ni fod y Dolig wedi dod. Dymunwn. Nadolig llawen iawn i chi. O ie. O ie. O ie. Ei, caniad dawnsio gwych yn fan'na. A gynnwch chi fyd, Siôn Corn. O, diolch yn fawr. Dwi wedi bod yn ymarfer. A dwi'n gallu gweld bod chi gyd yn mynd i hwyl yr wyl hefyd. Da iawn. O, o, di Glyn, ni'n edrych mlaen at y diwrnod mowr nawr. A chofiwch adael ni wybod beth yw'ch hoff gan Cyw chi hefyd drwy e-bostio ni i cyw@s4c.cymru. Ia, wir, reit. Ei, mae gen i gwestiwn i chi wan, Siôn Corn. O, o, o ia. Wel, eisiau gwybod ydw i, de, lle ydy'r lle oera yng Nghymru pan da chi'n mynd o gwmpas ar eich sled? O, wel, cwestiwn da wan, Huw, ie. Ardal Caerdydd di'r cynhesa. Mae'n oer yng ngwynt y môr ochrau Sir Fôn a Sir Benfro. Mae'n gallu bod yn rewllyd ochrau Powys hefyd, ond wrth i fi hedfan dros yr Wyddfa, oer yw'r eira ar Eryri. Ah, wel, rhyfedd i chi ddeud hynna de, achos her yr wsos, wsos yma, oedd y cwlwm tafod, oer yw'r eira ar Eryri, medda Siôn Corn. Ie, yeah, mae'n anodd iawn i weud, yn dyw e. Oer yw'r eira ar Eryri, meddai Siôn Corn! Ei! O, mae'n gyflym fyd. Dewch i ni weld sut hwyl gaethoch chi gyd arni. Her y wythnos. Helo, Huw a Celyn. Oer yw'r eira ar Eryri, meddai Siôn Corn. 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 Oer yw eira ar Eryri, meddai Siôn Corn. Oer yw'r eira ar Eryri, meddai Siôn Corn. Oer yw'r eira ar Eryri, meddai Siôn Corn. Oer yw eira ar Eryri, meddai Siôn Corn. Oer yw'r eira ar yr Eryri, meddai Siôn Corn. Oer yw'r eira ar yr Eryri, meddai Siôn Corn. Oer yw eira ar Eryri, meddai Siôn Corn. Oer yw'r eira ar yr Eryri, meddai Siôn Corn. Nadolig Llawen! Ah, Dolig llawen i chi. Ie, oedd hynna gyd yn dda, chwarae teg. Ond, Siôn Corn, gewch chi ddewis pwy chi'n meddwl gafodd yr hwyl ore arni wythnos ma? O, wel, da chi'n gwybod be? Dwi wedi bod yn gwylio pob her yr wythnos ers i Helo Shwmae ddechrau. Yeah. Digwydd bod, ia, 2 o'r gloch, di'r amser traed i fyny efo paned a mince pei. A dwi wedi sylwi bod na un person bach wedi trio pob un her dros y pedair wythnos a chael hwyl dda iawn arni hefyd, sef Jamie o Ysgol Pant Teg Pont-y-pŵl. Yeah, hey! Hey, yeah! Da iawn chdi, Jamie. Do, ti wedi rhoi tro arni bob wythnos. Felly, de, mi gei di sticeri a phosteri i dy ddosbarth di. Da iawn, Jamie. Ie, ni wedi joio gwylio ti dros y pedair wythnos diwetha. Da iawn ti, Jamie. Ac os fysech chi, neu'ch dosbarth chi, eisiau rhoi tro ar her Helo Shwmae, wel, cysylltwch gyda ni, achos mi fydd 'na heriau newydd sbon yn y flwyddyn newydd. Felly, anfonwch e-bost neu ewch draw i'n gwefan ni, sef s4c.cymru, blaen slaes cyw. Ie, a cofiwch hefyd, de, os ydych chi isio cynnig her i fi neu i Elin, da ni fwy na pharod i dderbyn. Dydan, Elin? O, dyn. Wel, allwn ni wneud unrhyw beth o fewn rheswm, yndyfe, Huw? O, ie, ie, o fewn rheswm yn amlwg, ie, ie. Reit, mae'n amser rwan i ni weld eich lluniau chi. A mae yna lwyth o'n chi wedi bod yn brysur iawn yn creu yn yr ysgol. A mae criw ysgol, criw dosbarth meithrin a derbyn Ysgol Bont Newydd, de, maen nhw wedi bod yn creu addurniadau i ysbyty Eryri Caernarfon. O, oh, addurniadau gwych yn fyna. Da iawn chi, Da iawn. Dosbarth meithrin a derbyn Ysgol Bont Newydd yn fyna. Gwych! A dwi'n siŵr bod rheina i gyd yn codi calon pawb sydd yn yr ysbyty. Siŵr o fod. Iawn te, Siôn Corn. O, O, ia. di fi'n amser am gracer fach arall. O! Wel, Elin, dwi'n meddwl dy fod ti'n iawn. Ond cofiwch, cofiwch chi wan, dwi angen help i'w agor o. Iawn. Ydych chi gyd yn cofio be da ni fod i wneud wan? Gweiddi ho ho ho. Felly ar ôl tri, iawn? Un, dau, tri. Ho ho ho! Oh! Wel, da chi'n rhai da am weiddi. Mae'r rhain yn agor yn reit handi. O, da iawn. Reit, wel, beth yw'r joc tro 'ma de, Siôn Corn? O, reit ta, iawn ta. Joc gan Donna Direidi di hon. Gwych. Iawn. Pam bod Rapsgaliwn wedi blino'n lân? Dwi'm yn gwybod pam bod Rapsgaliwn di blino'n lân. Achos bod o wedi bod yn brysur yn rapio anrhegion Dolig! Oh, Da iawn, Siôn Corn. Na i gadw hwnna, dwi'n meddwl, ar gyfer diwrnod Dolig. Na, di, gei di hwnna am ddim gen i. Da ni'n mynd i dalu, de. Reit, mwy o'ch negeseuon chi, Siwan? Sgyn ti neges fan Elin? Oes, mae da fi neges fan hyn, Huw. Reit, helo i Elin, Huw a Siôn Corn. Mae Hei, gennon ni helo. gwestiwn i Siôn Corn. O, reit, cwestiwn i chi. O. Hoffech chi gael mince pei neu fisged noswyl Nadolig oddi wrth Morris a Macsen? Ww. Wel te, Morris a Macsen, dwi wrth fy modd efo bisged, ond mince pei ydy'r hoff beth i. O! Da iawn, A dyna fi, Siôn ateb Corn. chi te. Ia. Mince Gwych. pei holl ffordd. O. Neges arall i fan hyn, wan. Nadolig Llawen i bawb yn ysgol Llanddoged gan Mr Davies. Diolch am y neges O. Mr Davies. Gwych. A Sgynnoch chi neges? Nadolig Llawen i fy ffrindiau i gyd yn ysgol Melin Gruffydd gan Gruff. O, helo. A Nadolig Llawen oddi wrth Cami May a Bel o Ysgol Teilo Sant. Helo. Dolig Llawen y fan hyn i bawb yn ysgol y Gelli, Caernarfon gan Mabli a Kate. A Dolig Llawen i holl griw Cyw hefyd. Diolch Mabli a Kate. Dolig Llawen i chi. A Nadolig Llawen i Wncwl Ieuan gan Greta. Nadolig Llawen, Wncwl Ieuan. O, Wncwl Ieu. Nadolig Llawen. A Nadolig Llawen i mam sydd yn gweithio yn galed yn Ysbyty Gwynedd. A Nadolig Llawen i Harry yn Ysgol Bont Newydd. Cariad mawr gan Grace. O, Nadolig Llawen i chi. Ie, wir. Ac un bach arall am y tro. Nadolig Llawen, Siôn Corn, Huw ac Elin Cyw. Dwi'n edrych ymlaen at gael scooter glas, please. Iawn, Siôn Corn, scooter glas. Gan Annie Wyn a Gruffydd. Cofiwch chi, O, wan. Nadolig Llawen i chi! O, diolch am yr holl negeseuon ni'n derbyn heddi. Mae llwyth yn cyrraedd ni. Ni wrth yn boddau ni'n darllen nhw. Da'n wir. Ac os da chi eisiau ni ddarllen eich negas chi, de, rhowch sylw wrth y fideo a nawn ni'n gorau glas i ddarllen nhw. A fedrwch chi hefyd e-bostio ni i cyw@s4c.cymru. Ie, yeah, wir. Ond nesa pnawn ma, mae'n amser am Seren yr Wythnos. Ydy, ac wsos yma, de, mae Seren yr Wythnos chydig bach yn wahanol. Seren yr Wythnos! Nawr te, Siôn Corn, gaethoch chi lythyr yn ddiweddar yn do gan Mr Davies, athro dosbarth Cadair Ifan Goch yn Ysgol Llanddoged, yn do, yn gofyn am eich help chi. Do, Elin. Poeni oedd Mr Davies bod y Nadolig yma yn mynd i fod yn chydig bach yn wahanol. Poeni am sioe Nadolig yr ysgol a'r ffair Nadolig. Wel, sut nath chi helpu felly, Siôn Corn? Wel, dim fi nath helpu Mr Davies. Nes i holi plant i ddosbarth o'i helpu, helpio drwy fynd ati i greu cyfnod Nadolig gorau erioed yn Ysgol Llanddoged. O, a fi'n credu nath nhw'n dda iawn, achos ni'n gallu gweld rhai o'r pethau maen nhw wedi wneud yn fan hyn. Be sy'n fan hyn te? Waw! O, do, maen ma nhw wedi bod yn helpu addurno'r goeden Nadolig yn smart iawn. Ww! O, mae'n edrych yn hardd. Ia, wir. A dyma nhw fa ma'n gwneud i sioe Nadolig. O, sioe tipyn o'n wahanol, Lenny. Ylw? Na. Ie, a gwisgoedd arbennig yn fyna. Maen nhw gyd yn lliwgar, ydyn nhw? Waw. Lliwgar iawn. A hefyd, maen nhw wedi bod yn brysur yn creu adfent rhithiol ac hefyd yn gwneud addurniadau yma. O, da! Nadolig! Ie, mae'r addurniadau yna yn wych. Maen nhw'n daclus dros ben, dyn nhw. Yndi. A hefyd mae'r ysgol wedi bod yn creu'r adfent rithiol yma, lle mae yna ddrws i'w agor bob dydd, gyda fideo bach gwahanol bob dydd. Dyna dda, de? O, ie. Ac felly maen nhw gyd yn sêr am helpu i greu hwyl yr wyl yn yr ysgol. Da iawn chi gyd. Ydyn, maen nhw i gyd yn sêr, Siôn Corn. A deud y gwir, de, mae holl blant Cymru di bod yn sêr dros yr wythnosau dwytha, do. Da chi, a'ch athrawon, a staff eich ysgolion chi, wel, da chi gyd di bod yn brysur. Do, chi wedi bod yn brysur ofnadw yn cael partis Nadolig yn y dosbarth ac ar y cyfrifiadur, cinio Nadolig, addurno coed Nadolig, creu addurniadau, gwneud sioeau Nadolig rhithiol, o, pob mathau o bethau. Da iawn wir felly, ar ôl gweld be da chi wedi bod yn ei wneud i helpu yn yr ysgolion, da chi gyd yn sêr yr wythnos! Hey! Seren yr wythnos! O, a chofiwch, os ydych chi eisiau enwebu rhywun i fod yn seren neu yn sêr yr wythnos, wel, na gyd sy'n angen i chi wneud yw cysylltu 'da ni. Ie, gewch chi enwebu ffrind, athro, athrawes, rhywun sy'n gweithio yn yr ysgol, neu hyd yn oed eich dosbarth neu'ch ysgol i gyd. Mae fyny i chi. Ie, e-bostiwch cyw at s4c.cymru a falle mai nhw fydd seren yr wythnos Helo Shwmae yn y flwyddyn newydd. Ie. Siôn Corn, mae 'da fi gwestiwn i chi nawr. Um, os da chi siwmper Nadolig? Oes, oes, oes. Ond dwi ond yn ei gwisgo hi gyda'r nos pan, pan dwi'n ymlacio ar ôl diwrnod o waith, ynde. Na. Dwi wir eisiau ymlacio, mi fyddai'n rhoi fy onesie ymlaen. Sgynnoch chi onesie, oes? O, waw. Edrych ar hwn. Ei, ydych siwmper dolyg chi, de, Siôn Corn, efo llun o chi'ch hun arno fo? Achos, wel, mae rhan fwyaf siwmperi efo llun Siôn Corn, dydy? Fel Elin yma, Eli. Ie. Wel, na, chdi siŵr yw gyw gwirion. O. Llun Rudolf yde? A, Rudolf! Dyna sgynna fi, Siôn, sbia? Smart iawn. O, wrth gwrs. A sôn am luniau o siwmperi Nadolig, wel, dyna'n union sydd gyda ni nawr yn y lolfa luniau. A diolch yn fawr iawn i bawb nath anfon llun yn eich siwmperi Nadolig. Smart iawn wir. Digon o sioe. O, yn chi'n iawn, Siôn Corn. Na, mae bron yn amser i ni i ffarwelio gyda chi gyd nawr, ond cyn ni, mae yna ddigon o amser i ni fynd draw at griw Ysgol Gymraeg Dewi Sant Llanilltud Fawr am y newyddion diweddara. Mae pysgodi wedi cael ei llai yn ddwyn anrheg Nadolig yn Abertawe. Dweud ei fod yn eog. Ac mae Siôn Corn wedi cael ei weld yn cymryd hwyaden. Dwedodd ei fod cwaco Nadolig oedd e. A dyna newyddion Gwener o Ysgol Dewi Sant. Diolch yn fawr iawn, Ysgol Gymraeg Dewi Sant, Llanilltud Fawr. Ie, wir, ac mae yna newyddion mawr newydd ein cyrraedd ni am gân Nadolig newydd sbon. Ho, ho, oes wir, Elin. Fersiwn Nadoligaidd o rap Wyddor Cyw. A mae ganddo ni glip exclusive yn arbennig i wylwyr Helo Shwmae o'r gân ryfeddol hon, gan flwyddyn 2 Ysgol Melin Gruffydd. Rapio y Nadolig! Ie, rapio eleni! A am anrhegion! B am bugeiliaid! C am corach! Ch am chwarae! D am doedden o dwyrain pell! Rapio y Nadolig! Rapio, rapio a you! Rapio y Nadolig! Ie, rapio, rapio dyna ni! Am y ddafad. E am eira. F am fan. Am ffrindiau. G am gemau gyda'r teulu. Rapio y Nadolig. Rapio, rapio a you. O, gwych! Iawn, iawn, iawn. Ac i glywed y gân yna i gyd yn ei chyfanrwydd, yr holl gân, o'r dechrau i'r diwedd, o A i Y, ewch draw i Facebook Cyw. A dyna ni, y newyddion. Oh, gwych iawn. Reit, y cyn bod ni'n mynd heddi, mae gyda ni negeseuon i ddarllen mas i chi, achos mae yna lwyth wedi cyrraedd yn does e, Huw? Llond trol, Elin. Nadolig Llawen yn fan hyn i bawb yn ysgol Hafod Wenog oddi wrth Mali, Sara ac Ifan. O, oh, Nadolig Llawen, a neges arall fan hyn, Nadolig Llawen i bawb ynghylch meithrin Glan Twymyn gan Mali Enlli. E, nesa, Nadolig Llawen i bawb oddi wrth Harry ac Alice o Ysgol Bro Teifi. Diolch am y neges. O ia, a Nadolig Llawen i chi gan Aled ac Owain o Aberdâr. Shwmae fechgyn? Diolch o gia. E, Nadolig Llawen, Siôn Corn, Huw ac Elin, e, gan Bedwyr ac Elena. Rwan, Siôn Corn, Mae yna gwestiwn yn fama i chi. Ydy'r sled yn barod am y daith fawr? Wel, mae hi bron yn barod rhyw un neu ddau o bethau ychwanegol i roi ar dop y peil o anrhegion sy'n na. O, gwych! Chi'n drefnus iawn, Siôn Corn, chwarae teg. Da iawn. Dach. Ac un neges arall i orffen yn fan hyn, Nadolig Llawen gan Ifan a Gwenlli o Ysgol Garndol Benmaen. O, Nadolig Llawen i chi gyd. Wel, diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi anfon fideos a lluniau a chyfarchion aton ni heddiw. Mi fydd Helo Shwmae yn ôl yn y flwyddyn newydd, iawn? Felly, os da chi eisiau cymryd rhan yn y rhaglen, wel, cysylltwch efo ni ar e-bost, sef q at s4c.cymru. Fan hyn. Ie, a hefyd, rydyn ni eisiau gweud diolch yn fawr iawn iawn i Siôn Corn am gadw cwmni i ni heddi. Diolch, Siôn Corn. Am wneud i ni chwerthin. Ond cyn bo ni'n mynd, allwn ni agor un cracker bach arall? O! Wrth gwrs! Dim ond i bawb weiddi ho ho ho, de. A, reit, a pawb i weiddi ho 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 ar ôl tri felly. Un, dau, tri! Ho, ho, ho! Ho! Dyma ni, dyma ni, dewch i ni gael gweld. O, joc gan Tref y ci ydi hwn. O, oh, wel, mae jocs da gyda Tref fel arfer. Felly, be sydd da fe'n weud, Siôn Corn? Wel, be sgan Tref i ddweud fan hyn? O ie, be di'r gwahaniaeth rhwng sprouts a baw trwyn? Wff, dwi'm yn siŵr iawn, Siôn Corn. Dydy Ben Dant ddim yn hoffi bwyta sprouts. Ah! Ech a fi! Siôn Corn, chi yn ddoniol. Wel, ylwch, Nadolig Llawen a blwyddyn newydd dda i chi gyd. Ia wir, cadwch yn saff bawb! a welwn ni chi gyd yn y flwyddyn newydd. Mae Nadolig! Mae Nadolig! Ho, ho, ho! Mae Nadolig, dewch i ganu gyda'n ffrindiau eto 'leni. Mae Nadolig, ym myd Cyw da ni'n ein teulu. Mae Nadolig, dewch i ddathlu. Mae tywydd yn oer ond mae'r croeso'n gynnes. Dewch i mewn i fyd Cyw, ie dewch yn nes. O'r gorllewin i'r dwyrain, o'r gogledd i'r de. Mae pawb yn dathlu'r Dolig, hip hip hwre. Mae pawb yn hapus, mae pawb yn llon. Daeth y Nadolig eto'r flwyddyn hon. Mae pob un fel